posisi napi leq julun pengandikan Allah Subhanahu wa Ta'ala? Posisi napi? Hamba. Posisi hamba, nggih. Ndeq teposisi makhluk. Sengaq lamun teposisi makhluk, binatang-binatang nike pun makhluk, laguq ndeq hamba. Maap nggih, te. Sampi bedoen mate, tiang pelungguh te bedoen te nenteng. Sampi bedoen neng kentok, tiang pelungguh bedoen. Selapuq saq araq oleq sampi nike araq oleq ite. Name terus napi taoq bede? Lamun binatang bedoen teparan aran insting. Lamun manusie bedoen teparan aran akal. Nah, laguq panca indra, selapuq saq oleq panca indra niki napi beden bekeq panca indra si binatang nike? Si sampi, si jaran, si kao, si bembeq. Lamun nang biwih sampi, tekawaq enggaq entok tekawih, jari si ngange. Lamun maten sampi enggaq entok tekawih, isi gitaq makanan. Nah, menu seterus. Nae imen sampi, jari tekawih isi boyaq makanan. Tian sampi ye taun tekoloq makanan. Ndeq peduli apakah haram atau halal nike nggih. Nah, adeq saq bede selapuq saq araq oleq ite niki bekeq selapuq saq araq oleq sampi nike, maka lisan niki harus tekawih untuk ngucap saq kenaq-kenaq. Paling utame nike tekawih untuk memuji Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndeq tekawih untuk saq lengi-lengi. Maka ndeq bide, ndeq bina. Napi aran dan? Napi base halus biwih apa tuan? Biwih. Biwih. Ndeq bide, ndeq bina maraq biwih. Napi aran dan? Nah. Dening maraq nika, maka silaq tecoba muhasabah, apakah tetun te ite niki sampunan tejari hamba Allah Subhanahu wa Ta'ala, ataukah sebalik ite cuma jari makhluk saq ndeq araq beden tebeke binatang nike, beke napi aran dah, makhluk Allah saq lain nike. Saq pertame niki silaq, nggih, dah. Ia membahas Syekh Imam Ibnu Athaillah As-Sakandari niki, dah. Oleh pembahasan saq pertame niki adalah bahwa lamun dengan saq arif, arif nika sai dah. Dengan saq kenal Allah Subhanahu wa Ta'ala, kenal ismuhu, kenal sifatuhu, kenal af'aluhu, kenal zatuhu, maka saq mun tuntut, saq mun tunas ojok Deside Allah nike ya beda. Nah, niki nggih. Matlabul arifin minallahi ta'ala, saq mun tuntut, saq mun tuju, saq mun lakoq isiq dengan saq kenal Allah Subhanahu wa Ta'ala, yakni as-sidqu fil ubudiyati. Nah, saq mun endeng nike adalah berembe entan, adeq saq tetu-tetu kuat, adeq saq tetu-tetu tertancap penyembahan, penghambaan. Niki nggih, niki penghambaan. Nah, lagi-lagi abid, ubudiyah, ndeq tekena makhluk leq niki. Karena saq tao bedoe cuma manusia. Ndeqn binatang. Ya ampun. Fi ubudiyatihi wal qiyamu bi huquqir rububiyah. Nah, dan dia tegak di dalam menancapkan, meyakini, mentasdik kuat sifat-sifat ketuhanan. Nah, niki nggih. Jadi, dengan saq arif nike enggaq mun lakuq, dengan saq kenal Allah nike adalah enggaq mun lakuq. Berembe entan adeq tetu-tetu tao kuat, terus lueq entaneng menyembah ojok Deside Allah oleh setiap perjalanan irup nike. Jari ndeq nguah lakuq saq lain. Ndeq nguah lakuq napi aran dah? Adeq ente pelueq rizki, adeq ente tebeng mobil, adeq ente tebeng menu-menu, enggaq. Enggaq mun lakuq berembe entan adeq saq kuat menyembah beribadah ojok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sehingga Allah Subhanahu wa Ta'ala nike bebase, "Wa'bud rabbaka hatta ya'tiyakal yaqin." Maka sembahlah Tuhanmu sampai datang saq teparan aran kematian. Al-yaqin nike sesuatu saq pasti ne dateng. Maka enggaq saq pasti dateng oleh ite nu adalah kematian, kemusnahan, sirna telang jasad niki. Sengaq rumus dunia niki adalah saq tearaqin pasti ndeq araq, saq dateng pasti ne lalo, saq tame pasti ne sugul. Nah, nike. Ya rumus dunia niki. Jari lamun mangkin lebih rizki ente siq temenu, ya emang ya rumus saq araq dunia nike. Lamun araq, pasti ne lebih. Lamun irup, pasti ne mati. Lamun araq saq tinggi, berarti mesti araq saq dendeq. Mbe entan ndeq ketao araq dengan tinggi, araq dengan dendeq? Lamun ndeq naraq pasangan. Mbe tao ndeq ketao dengan sugih, lamun ndeq naraq dengan miskin? Jadi bersyukur sebetul dengan sugih nike tepedait isiq Deside Allah bekeq dengan saq ndeq miskin. Maksud napi? Ie tao engat, ie langan deket ojok aku, karena aku saq pedatengin keme dengan miskin eni, panjak ke saq miskin eni. Dan aku piaq e miskin, kemu pun aku piaq keme sugih. Munane mung kepedatengan keme ni. Ie langan e kukuhan penyembahan, posisi kehambaan ojok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, niki. Ya rumus dunia niki. Baruq nike ayat Quran tebace leq anu nike, tang leq masjid nike. "Wa ja'alna ma 'alal ardi zinatan lahum liyabluwahum ayyuhum ahsanu amala." Jadi, ayat nike tetujuan ojok kaum Yahudi. Mung kejarian, ya basen Deside Allah. "Wa ja'alna ma 'alal ardi." Mung kejarian, ya, selapuq saq araq oleq bumi niki, zinatan lahum, perhiasan bagi selapuq kamu pade. Adeq saq tembe, "Liyabluwahum ayyuhum ahsanu amala." Ie lengan ke uji keme. Embe saq kenaq pegawean, bekeq embe saq lenge pegawean. Nah, baruq ngerti te bace nike. "Wa ja'alna ma 'alal ardi zinatan lahum linabluwahum ayyuhum ahsanu amala." Jari, keadaan seneng, keadaan susah, keadaan sugih, keadaan miskin, itu adalah jalan Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk memperkenalkan dirinya kepada hambanya. Oh, maraq saq uiq, lamun teserioq dengan gagah, dengan inges, ie tao teserioq Allah nike saq maha jamil. Lamun araq mun serioq dengan saq sempurne secare harte, secare awak, solah gagah inges, ie taoq deserioq sifat Allah saq maha kamil, sempurne. Lamun deserioq dengan sugih, mun dengan sugih niki tetep bersodakoh, ie taoq deserioq Allah saq maha kaya bekeq maha memberi rizki, maha pengasih lagi maha penyayang. Nah, niki. Jadi enggaq telakuq lamun te napi aran, bagi dengan saq mengenal Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndeq nguah lakuq saq lain-lain. Kecuali enggaq mun lakuq adalah berembe entan adeq saq tetu-tetu mengabdi, menghambakan diri ojok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Andene araq rizki saq begaan, ie langan mendekat ojok Deside Allah. Bahkan, ya Allah, lamun rizki ni mendatengkan kemudaratan, jauq lengan Side, ya Allah, maka cabut rizki ni. Sampai menuh ni basen dengan arif nike berdoa. Jadi araq batur tang laeq yang berdaftar jadi PNS. Niki nggih. Laguq sendeqman berdaftar napi unin berdoa? Ya Allah, lamun sekirang PNS ni piaq kejauq lengan Side, piaq kejari dengan pelit, piaq kejari dengan serakah, piaq kejari dengan ndeq tao bersodakoh, maka dendeq depelulus ke, ya Allah. Laguq sekiran ie langan ke rapet ojok Deside Allah, ojok Side, ya Allah, maka silaq depelulus. Nah, akhir tepelulus side Allah. Ndeq tepelulus siq pemerintah. Ndeq tepelulus siq panitia nggih. Nah, niki. Nah, jadi silaq lamun tengaku jari hamba Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka perkuat lakuq embe langan te, embe entan te adeq saq tetep kuat jari hamba Allah saq mengabdi ojok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa'bud rabbaka hatta ya'tiyakal yaqin. Nah, nika. Nah, sehingga doa dengan saq, napi aran, dengan saq arif niki adalah mbe entan adeq saq lueq entan beribadah, terus langgeng sampai dateng jelo kiamat. Tuksarul ibadah wa dawamuha ilal maut. Nah, enggaq mun lakuq, ya Allah, dekicanin ke bae lueq entan ketao menyembah ojok Side, lueq entan ketao inget, lueq entan ketao sebut, ya Allah, sampai dateng hari kiamat, sampai dateng kematean kenike. Ie isiq bedoa dengan saq arif. Sai dengan arif nike? Dengan saq kenal Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ha, niki. Nah. Lalu, saq kedue niki, nah, niki teperjelas malik. Khairu ma tatlabuhu minhu ma huwa talibuhu minka. Sebaik-baik, sebagus-bagus saq elakuq ojok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala adalah berembe entan adeq tao gawe hal-hal saq mun tewajiban, saq mun tesuruq side Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, niki sebaik-baik permintaan, sebaik-baik tuntutan, sebaik-baik kemeleq ojok Deside Allah adalah, yakni berembe entan adeq temauq gawe napi saq tetuntut siq Deside Allah ojok tiang pelungguh senamian. Nah, niki. Ie ampoq sembahyang, puase, zakat, haji, umroh tenike ndeq kuasen ite. Kuasen Allah Subhanahu wa Ta'ala saq redein temampu gawe. Ya, niki. Ie ampoq suruq bedoe. Kendeq nguah dateng waktu sembahyang, laguq ndeq naraq mampu te gawe sembahyang nike, maka itu adalah kecelakaan, rugi saq luar biase bagi dengan enu, sehingga takut. Nah, nike, ie ampoq enggaq mbai saq mun tuntut ojok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sambil nika, yakni berembe entan adeq bau gawe napi saq tetuntut isiq Deside Allah ojok dirin tiang pelungguh sami. Paling ndeq kan lima tetuntut. Gawe sembahyang saq lima waktu. Laguq inget, ite mampu gawe saq lima waktu nika ndeq kuasen ite, kuasen Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka nikilah taoq berlaku warisan doa para aulia, saq teparan aran doa sir nika, "Ilahi anta maksudi, wa ridhaka matlubi, a'tini mahabbataka wa ma'rifataka." Eh, Neneq Kaji, side doang saq mung ketuju. Enggaq ngeq kelaiq side, ya Allah. Laguq reden saq mung ketuntut. Mudining maraq nika, ya Allah, dekayunin gamaq tiang niki cinta bekeq makrifah ojok pelungguh de, ya Allah. Nah, nika. Ya doa sir. Ya doa sir. Sehingga laeq araq sekeq gurun tang nika berpesen ojok selapuq napi aran tang murid-murid saq lalo haji bekeq umroh nika. Nah. Dendeq lueq-lueq lalo bacen oleq tiap rukun haji, rukun umroh nu. Ya bahasa bepesen. Enggaq mbai bace, "Ilahi anta maksudi, wa ridhaka matlubi, a'tini mahabbataka wa ma'rifataka." Tawaf, ie bace, sa'i, ie bace, melontar jumroh, ie bace terus. Menu-menu, wukuf, ie bace. Jadi, enggaq perjalanan irup manusie adalah ojok Deside Allah, meleq keredain Deside Allah, meleq cinta Deside Allah, meleq pengetahuan saq tetu atau makrifah kulit Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, niki saq kedue, nggih. Nah, sebaik-baik saq mun telaku tunas ojok Deside Allah adalah berembe entan adeq tebau gawe napi saq telaku tetuntut kewajiban isiq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Niki. Napi minta contohin nika. Allah Subhanahu wa Ta'ala beng ngengket tugas kewajiban ojok semame meni, bimbing senine, penuhi kebutuhan keluarga. Allah beng kewajiban ojok senine, taat ojok semame. Menu ta. Ya, jadi masing-masing ite ni wah taq tebeng kewajiban siq Deside Allah. Sai-sai saq jalani, saq mame semame jalani kewajiban nika, maka itu adalah jalan dia untuk mendapatkan reda Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saq nine jalani kewajiban tan tesuruq siq Deside Allah ojok semamen, maka ie jalan keredaan Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, lamun wah bebilinan salaq sepuq senine, saq senine atau semame saq bilina, maka tetep ie kirimin pahala-pahala atau fadilah-fadilah bacaan-bacaan tertentu. Ya, paling ndeq hadiahin suratul Fatihah. Ha, niki nggih. Tang ulang nggih, nah, adeq saq tetu-tetu niki jelas. Saq kedue niki. Jadi, saq paling bagus, saq mun telaku ojok Deside Allah adalah berembe entan adeq ite niki bau gawe kewajiban tuntutan saq tebeng siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Contoh adalah berembe entan adeq saq bau gawe sembahyang lime waktu saq kewajiban siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ha, niki. Saq ketelun niki tanggih tang. Khairu auqatika waqtun tashhadu fihi wujudu faqatika wa turaddu fihil wujudi zillatika. Nah, niki. Kita pertegas malik. Waktu, nah niki. Waktu saq paling mulie, Waktu saq karomah, waktu saq bagus nike adalah niki waktu saq mun tebeng siq Deside Allah. Saq paling bagus, saq paling mulie nike adalah waktun tashhadu fihi wujudu taqatika. Yakni waktu embe taoq temerase hine, embe taoq temerase pakir, embe taoq temerase ndeq bedoe napi juaq oleq julun Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nike waktu. Jari waktu ente saq seneng, bekeleleq, nike ndeq teparan waktu. Laguq pada saat waktu ente keleleq, seneng nike, ie taoq muncul musyahadah tipaq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka ielah waktu saq paling bagus. Jari ndeq waktu ente saq berembe, yakni waktu di situ kita melihat mun teserioq ojok dalem diri ente, posisi ente saq hine, lemah, ndeq tao kembe-kembe, selalu bergantung ojok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ete menyembah doang begantung ojok Deside Allah, apalagi saq lain. Nah, nike, nike. Jadi, khairu auqatika waqtun tashhadu fihi wujudun faqatika wa turaddu fihi al-wujudi zillatika. Ha, nike nggih. Jadi, silaq tepahami. Embe sebetul dalem 24 jam ini sampunan tendeq ite niki merase, sampunan merase jari manusie saq fakir, manusie saq lemah, manusie saq hine, manusie saq rendah, manusie saq macem-macem. Araq ngendeq oleq 24 jam nike? Make lamun araq nike taoq temerase, "Ya Allah, kehine, kekotor keniki," make becat-becat mbait aiq wudu. Ie tande niki te. Jadi lamun merase hine, kotor, laguq tetep mbae meni, mun ndeq becat sucian ediq siq aiq wudu, maka belum dia merasa dirinya hina, kotor. Selapuqan teniki, maaf nggih, nah, niki, nah. Selapuqan posisin, en sugih, en miskin, en pinter, en bodoh, selapuqan nike posisin tepakir. Nah, niki. Niki harus teineng. Jari mun teparan dengan saq sugih laloq nike ndeq fakir. Tetep posisin dia adalah al-fakir. Napi buktin? Sayan lueq tao bukaq cabang usahe. Bahkan iniq ngendeq tindoq isiq ngurus usahe. Maraq unin tang contohin saq laeq nike. Kawen tebait selang, ye isiq tesedot bensin, unin temenu pindahan. Nah, menu. Selapuq tepakir. En sugih ke en miskin tetep posisin tepakir. Kembeq? Sengaq ite tetep butuh ojok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bahkan saq paling fakir nike adalah saq sugih. Khawatir mbareh saq mun tunjuk oleh kecamatan ni jari jaga usahe neng menyelimpeng, bedaya, paling khawatir, maka paling fakir. Lamun ite, maaf nggih, penghasilan te sekedi, bersin misal usahe Pak Peda neng Imi, Pak Ram nike 100 sejelo, Pak Tuan. Laguq tenang. Dengan saq betin dalem sebulan nike adalah bermiliar-miliar, ndeq nguah tenang. Sehingga araq batur tang sugih laloq nike penghasilan sebulan nike 3 miliar, Bapak Tuan. Selapuq napi juaq bau kebeli ye ari. Ye isiq. Laguq ndeq kemauq nikmati ape saq mung kebeli. Anu. Ite bau tebeli es entuaq sukar seaji 1000, laguq plus mauq tenikmati. Nie beli pesawat, laguq ndeq mauq nikmati ye tuaq. Panas sibuk. Nah, ite bersyukur temaraq nike, nggih. Jadi, tiang ulang, bahwa waktu saq bagus, saq mulie, saq oleq tebeng siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala adalah Waktu pada saat ite merase pakir, merase hine, merase lemah, merase berdose oleq julun Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kembeq nyampuq tekene meno? Ie taoq langsung musahadah ojok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Demen wah musahadah, maka bergegas mendekat ojok Deside Allah. Akhir bertaubat. Astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim. Subhanallah, subhanallah. Ye terus, ye pun tekene waktu terbaik adalah. Jadi, lamun araq batur saq sombong, berarti jauh dengan merase diri rendah, hine ojok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, sehingga dengan saq merase hine, fakir, miskin, tetep butuh ojok Deside Allah, niki ni pembahasan saq keempat. Idfin wujudaka fi ardil khumul. Maka koloq keberadaan diri, mengaku merase diri araq ni, oleq tu dalem-dalem tanaq. Tanaq saq paling dalem. Ie cirin niki. Lamun dengan wah merase hine oleq dalem waktu tertentu di hadapan Deside Allah, maka mun koloq, mun tunduqan edi sedalem-dalem. Nah, nike. Lamun bau ye sampe dalem tanaq saq kepituq, lapisan saq kepituq. Laguq ite tetandein, tecaren, napi aran, seboq keadaan diri, tetelang merase kuase, telang merase berkeinginan, telang merase berilmu, telang merase ite ngepin irup, telang merase ite ngepin, napi aran, tang? Pendengahan, telang merase ite ngepin penglihatan, telang merase ite ngepin ucapan, adalah nyeken tesaq sujud oleq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ha, niki. Yang pun tekene, idfin wujudaka fi ardil khumul. Maka koloq, merase kamu araq, araq sebagai dengan sugih, araq sebagai dengan pinter, araq sebagai dengan soleh, araq sebagai dengan, napi aran dah, mulie, araq sebagai dengan menu-meni. Oh, taoq koloq. Dalem-dalem, oleq dalem tanaq. Sengaq sewaktu-waktu tecabut siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lamun ndeq tecabut siq Deside Allah, harte saq lueq, kegagahan saq araq, kehormatan saq araq, ie menjadi hijab zulumat leq dalem kolbun, sehingga hidayah nike ndeq entame. Ie teparan aran istidraj. Ah, nike. Sampe ente mate. Ndeq tebeng hidayah siq Deside Allah, muakhir ite mate dalam keadaan su'ul khotimah, oleq harte saq males tesedekahin, oleq harte saq males tezakatin. Mate dalam keadaan ite ndeqman maapin dengan, mate dalam keadaan ite selalu boyaq kelengean dengan. Nah, kan bahaye nike. Nah, maka koloq, dendeq merase sugih, dendeq merase pinter, dendeq merase alim, dendeq merase saleh, dendeq merase bedoe irup, dendeq merase bedoe pendengahan, dendeq merase bedoe, napi aran, penyerioqan, dendeq merase bedoe ucapan. Karena fil haqiqah nike adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ah, nike. Gitu. Nah, dah keri due niki, nggih, kebelon idap, ndah. Nggih. Saq kepire niki? Saq kelime. Min alamatin najhi fin nihayati ar-ruju' ilallah fi bidayati. Ha, niki. Saq jari tande, saq jari, napi aran tang, ciri usahe saq bagus, saq mendatengkan kebaikan nike adalah lamun lah oleq awal temulaiang isiq saq kenaq, make ente tutup siq Deside Allah isiq saq kenaq. Nah, niki. Be contoh nike. Setiap pegawean te nike harus te merasa bersama Allah Subhanahu wa Ta'ala. Embe Kenan harus temerase bersama Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nginem tang niki inaq, tapi harus tang peteteh keberadaan diri. Ndeq ketao tegel aiq ni ya Allah, lamun kendeq bareng side, lamun kendeq teizinin siq side. Ndeq ketao inem aiq niki ya Allah, lamun kendeq teizinin tebarengin siq Deside ya Allah. Side doang saq ngepeng kekuatan. Nah, nike ya kenan niki. Laguq lamun tah mulai, wah, aku ngepe aiq oneq tebeli ni. Imang kemasih kuat, tegel ni, sombong. Maka wan taq mulaian pegawean isiq saq lenge, maka akhir pun lenge. Nah, niki. Ya ampun tekena bahwa ciri pegawean saq mendatangkan hasil saq bagus nike adalah apabila awal nike wan taq bersandar, bertawakal, berserah diri ojok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka oleh akhir entebeng hasil saq baik side Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya, taq mulai kena bismillahirrahmanirrahim. Wan taq iktikadan, ndeq araq kekuatan ke tegen aiq ni, ya Allah. Ndeq araq kekuatan ke inem aiq ni, ya Allah. Pun aiq ni ndeq naraq daya neng seger lamun ndeq lantaran side, ya Allah. Ha, niki. Yen tan mulaian. Jadi ndeq nginem doang ndeq cara baca bismillah, apalagi oleh akhir ndeq membaca alhamdulillah. Nah, nika. Jadi, sila tekaji di teniki dan ngitang. Wah, taq tetu-tetu setiap perjalanan irup tenika mulai bersama Allah, merasa dibimbing Allah, merasa diperhatikan oleh Allah, atau sebalik. Lamun tendeq merasa bersama Allah, tebimbing siq Deside Allah, teserioq siq Deside Allah, maka muncul sifat-sifat takabur, sifat-sifat ria, sifat-sifat ujub, serakah, tamak, anu, ghibah, namimah, muncul oleh dalam diri tenika. Sehingga terus bertambah najis-najis batin saq araq oleh dalam diri tenika. Nah, niki nggih, saq terakhir. Nah, niki, ya siq tecek diri. Jadi ternyata emang ite niki kelueqan tan teirup berdasarkan sifat-sifat basyariah. Irup berdasarkan kemeleq ite jari manusia, kemeleq jari makhluk. Laguq ndeq tuah irup isiq kemeleq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sehingga, ukhruj min awsafi basyariyatika an kulli wasfin munaqidin li'ubudiyatika litakunu linida'il haqqi mujiban wa min hadratihi qariban. Maka sugul keq lengan sifat-sifat manusia. Sifat manusia nika ndeq beda maraq binatang. Baruq sampunan tang contohin. Lamun neng sampi nika mangan, ite pun bekeloran tebapaq tuan. Nah, niki sifat-sifat basyariah. Laguq kanggo ne bekeloran, laguq saq mune keloran nika adalah saq halalan thayyibah. Muterus dendeq berlebihan lalo. Sampai ndeqmen uah bekeloran saking isiq lapah mumaiq lalo kandoq, mudueq lalo isiq, akhir nun selesai bekeloran langsung, ah, ngantok. Lupaq kena alhamdulillah, lupaq ngujuk. Apa jenis saya inget ujuk fakir miskin, janda-janda tua. Ha, kan kacau. Yang berbentan, saq kenyang-kenyang kediq doang. Jadi, ukhruj min awsafi basyariyatika an kulli wasfin munaqidin li'ubudiyatika litakunu. Nah, lamun tuah sekediq entan te bekeloran, sekediq entan te tahen diq te berhubungan bekeq seninen, tahen diq entan te mele lalo sante, tahen diq entan te mele besiaq, tahen diq entan te mele menu-menu, maka litakunu linida'il haqqi, maka ie saq beng kememauq kebenaran sampai ojok nie saq paling benar. Ha, nika. Mujiban wa min hadratihi qariban. Nah, sehingga kamu pada nu deket rapet ojok Nie saq maha segala-gala. Nah, niki. Jadi laguq lamun te sifat-sifat kemanusiaan saq melak, saq serakah, saq menu-meni, ite doang mele menang, ite doang mele kena. Nah, niki sifat-sifat, napi aran dah? Rendah manusia. Ya, aku emang saq kena, ni ya salah. Kembe lo maafin. Lah, ni kan hasil usaha, kemele kenikmati ya. Anak bi anak kan apa milik ya. Nah, sampai tingkah sangen laun. Saking si mele bahagiain senine anak. Ane bi anak ke ane. Ane bi senine ke ane. Nah, menu. Bahaya ni. Ya, sifat-sifat basyariah harus tekendalian nika. Sifat basyariah penentang napi dah? Mele serion saq indah-indah. Ini maaf. Mana entuaq sukar nyeke jangkong sai Mainah kojok peken. Kuase seriu impung bebelu saq liwat. Nanu harus entahan netik nu. Ye teparan aran ni sifat basyariah oleh penenteng. Bahkan sampai kena kanggo eke tie jari madu ni. Uning kena senine, wantaq lain. Wantaq kawih, napi aran penyeriuk, bekeq penenteng isi, bekeq lisan isi nggih pemenuhi syahwat seks. Nah, niki ye kena entuang nggih, niki. Jadi keluar dari sifat basyariah penenteng tu. Harus seriuk saq kena-kena. Biwih te harus ucapin saq bagus-bagus. Kentok te dendeq dengah aib-aib batur. Ah, menu tan nggih. Tiang te harus tame saq halalan thayyibah. Iman te harus tegel-tegel saq kena. Naen te harus melangkah ojok saq kena. Maka engkau sudah berada dekat dengan Yang Maha Benar. Maka bareng bekeq saq maha benar, iyaka jadilah kita abdun. Nah, nika. Niki. Iye posisi ite boyaq. Laguq lamun te bedoe doang bedoe saq ndeq-ndeq, dalam artian saq mbe entan adeq te doe tian doang saq mun te bedoe, "Ya Allah, pelueq rizki." Bah, demen tebeng rizki lupaq ojok Deside Allah. Anu kan? Ya Allah, ya Allah, ya Allah. Laguq ndeq nguah bae saq berdoe untuk berembe entan jari hamba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ah, niki nggih ta. Lah, pengoneq nginaq niki ta. Hampir ngeq pira, hampir ngeq sejam niki. Nah, jadi terakhir niki nggih ta. Maka kuncin adalah silaq sesuatu saq em bernilai bagus nika, saq niki tao mentang mele bae poin nggih ta. Niki, mbe tao. Niki. Lamun te mele mauq saq bagus, maka awali isiq saq bagus. Napi te awali isiq saq bagus nika? Iktikatan oleh segale pegawean te niki bahwa tiang niki adalah hamba saq hina, hamba saq fakir, hamba saq berdose, hamba saq lemah, hamba saq kotor. Ya Allah, dening maraq nika silaq tang nunas. Perintah de sembayang, ya Allah. Laguq adeq kebareng bae gawe sembayang niki bekeq side, ya Allah. Ah, sampai maraq menu. Karena lamun ndeq bareng Allah, lamun ndeq karena Allah, ndeq tao gawe, ya masalah. Jadi niki. Maka lamun tuah bareng saq kena, saq perintah tekena, maka hasil nika pestin kena, pestin tebareng bekeq nie saq kancen tebareng gawe saq kena nika. Nah, iye tao poin niki. Nah, adeq tebau sampe niki, maka silaq kekang hawa nafsu, kekang syahwat dengan cara dendeq jauq-jauq lengan ketentuan syariat Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, jalani dengan ikhlas napi saq menjadi sunnah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, insya Allah maka ite tejari hamba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ah, niki. Tiang ulang, niki poin nggih ta. Temulaian segala sesuatu niki dengan beriktikad, "Ya Allah, ndeq ketao gawe niki lamun ndeq lantaran sebab pelinggih de, ya Allah. Lamun maraq nika, ya Allah, de kayunin kegama Adeq kesaq bareng pelungguh degawe sembahyang niki, bareng pelungguh jalani ikhtiar boyaq rizki niki, ya Allah. Jari ite selalu merasa bersama Allah. Lamun tuah merase ndeq bareng Allah, jaq becat te gawe kemaksiatan. Nah, iye kenen niki. Nah, niki nggih. Jadi harus merasa niki bersama, selalu bersama Allah Subhanahu wa Ta'ala menjalankan segala sesuatu. Napas saq hembusan te niki adalah Allah. Nah, niki dah. Penenteng nyampuq entau nyeriqan niki lantaran Allah. Kentok te niki tao-tao bedengahan lantaran Allah. Iman te niki tao tegel segale sesuatu lantaran Allah. Akal pikiran tao mikir nike lantaran Allah, nu kan? Naen te melangkah, tao melangkah nike lantaran Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, teruslah merasa hina di hadapan Allah, teruslah merasa fakir di hadapan Allah, teruslah merasa kotor di hadapan Allah, maka ia menjadi jalan ite tetep bersama Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wallahu a'lamu bissawab. Summa assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi.